My people, e don burst. Yes o, Lord of Lemon bin wan gbaga enter UK go do honeymoon. Yes, today una go see their luggage there. Dem bin wan just move. Information wey e be say Mary just get, why? Because Mary antenna na global antenna. Just fetch the information, just reach where Mary dey now, say Lord of Lemon wan gbaga enter UK go do honeymoon. Ah, na im Mary just enter court. Say make una see wetin wan happen now. Lord of Lemon no wan give am divorce. E wan go do honeymoon for UK. Abeg, make una come for rescue. Make e come free me so that make I comot. Una go hear everything from Lord of Lemon. Una go hear, e go use the man take talk everything wey e happen. Now, as we dey talk now, Lemon dey Kirikiri, no be small thing o. Lord of Lemon dey Kirikiri. Now, una see am, the golden chain wey e be say dem put for im hand, na im be this now. Say im na innocent. As im na kind man. Una go hear everything wey Lemon talk, say dem dey worry am. Not knowing say na you dey worry yourself. We all was thinking maybe this marriage wey be say dem just dey say na maybe na content. Na now we come know say no be content. Lord of Lemon wan just know use im own power oppress Mary. Now as we dey talk now, Ekelebe don carry Lemon dey Kirikiri as we dey talk now. No be even Mary arrest, na court na im come arrest Lemon. Court, why? Because wetin court tell you to do, no be you do. And now you go still go marry another person, come put on top of your marriage wey be say you never resolve or you never dissolve. Make una hear everything wetin happen for here. God bless you all. Share this video. Bye. Baby, what's wrong with this girl? Victor, stay calm. Baby, what's wrong with this girl? It's okay. Baby, Don't worry. I don't understand. Don't worry. Viewers, Don't worry. viewers, you guys should be. Oh my God. What have I done? What have I done to deserve this? Why is this girl? Why is this girl so? Why is this girl so me? Leave me abeg. Is that your problem? Does not want me to have peace. Innocent somebody like me. She don't, I cannot enjoy my life. Allow them do their job. Which job? Which job? Allow them. I'm telling them to carry them now. Let's just go inside. If no officer, please, you know what? Make una arrest am. Victor, you try. The trouble now, since na no one make happen, no wahala. But this girl no go I said I want to go to the station. That's why I said she no go enter this. Don't worry, they will actually just go inside. Officer, officer, please remove this from my hand. Why you go say this girl? I can't run. No, I can't. I don't like what you are doing. I can't. I don't like what you are doing. The body that you see. Hold on, hold on. Officer, please remove. Let's not allow devil work two ways. Let's remove this thing. Mary, the key is Mary, let's go. No, na bro. See na biko, Alex. No, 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 no. You dey give this girl No. too much privilege. I rather waste time for you. Mary no go enter my car. Privilege. Inside which person motor? Mary no go enter my car. Why? What did I do? What kind of a thing is this? What's the meaning of this? What have I done? What have I done to deserve this? Why is this girl? Why is this girl so? Why is this girl so me? Leave me abeg. Is that your problem? Yes, it's my problem. Why would that be your problem? What is your problem? Why is this girl frustrating me? What did I do? Tell me what did I do? She no go enter this car. What did I do? You dey ask me question, talk about Yes, I was angry with you. But now I no get option. I need to beg you. Please. Me, I say they are giving you privilege. They are giving you privilege. Yes, now. Say if they He's giving you too much privilege. Shut up. If they carry your sister for court, You cannot try this with me. You cannot try this with me. You don't fit try this kind thing with me. Wait, gentlemen, please. You guys are going to make me move. I am not carrying this girl in this car. I don't know why. She needs to come. She needs to come back the exact way she came. Find out the way you take. Find the way you take come. Madam, it's okay. My sister sef no fit stubborn like you. That's the thing. My sister no fit stubborn like you. No, no. You are just so stubborn. Listen to the officer. Kí ló ṣẹlẹ̀? Kí ló ṣẹlẹ̀? Mo ń gbọ́. Calm down, calm down. You know, listen to them first. We are on top of this one, and we can see that we are making progress. No, the thing is, you are giving him privilege. Ẹ jẹ́ kó fi gbóyè lágbára. Èmi dẹ̀ fẹ́ kàn ṣe ìmọ́lẹ̀ yìí. I want to be taken. Yes, I don't like what you are doing. Stand up. Why would you stay on the floor? Everybody watching this live video right now. Everybody watching this live video right now. Stand up from this ground, abeg. I and my wife. Excuse, let him stand. Wait, allow me to talk. Stand up, wake up. What is your problem? Get up. I'm already in the mood. Come on, get up, boy. Calm down, calm down. It's because of your stubbornness. Because of the same word wey you no dey hear, na bring us here. The same thing you don't listen to. Guys, You can see this girl knows what she's doing. I see no reason why she wants to enter my car. She should enter the same car that she used. Stand up. Lemon, she will lemon. Wait, I'm explaining myself. Stand up. Stand up. Ah. Today of all day, today of all day, she has no right. Listen to me. Today of officer, allow me to do this thing, please. I'm going live. Thank you. Today of all day, today of all day, I'm supposed to travel with my wife to the UK. And after UK, we'll go some other countries. We're traveling already. And I don't know who gave her information. I don't know who sent her. She just came. Officer, allow me. Have I not been talking? We can enter motor first. Leave all this narration. Let's go to the station. All the station. Mary, enter. Officer, enter with him. Mary, where, who is driving your car? Mary, baby, baby, wait. Baby, it's okay. Me, I did nothing to you. Baby, come. She does not want me to have peace. Innocent somebody like me. She don't. I cannot enjoy my life. Where's the officer that is coming with us? No, that one. Babe, babe, come, come. Okay. Victor. Baby, baby, what's going on? What's wrong with this girl? Victor, Victor. Give me this. Baby, what's wrong with this girl? Victor, stay calm. Baby, what's wrong with this girl? It's okay. Baby, don't worry. I don't understand. Don't worry. Viewers, viewers, you guys should be. Oh my God. Why is she still standing by the gate? Jam her! Hit her! Let the officers handle her now. Let them handle her, please. We don respect una too much. Make una tell that girl. Don't go outside, make she respect herself. I'm begging you, please don't video that mad woman, I beg. Mad girl, I beg, mad woman, whatever. Let the officers handle her. She's just a mad person. Leave my back, oh. Reverse back, reverse back. Reverse back. They are with. What? Make dem open gate, dem comot for my back now. They open the gate. They open the gate. Okay. See, after na this two wey no dey hear word. Na this wey no dey hear word, na dey do all these things. I don't want to do this now. What did they do? Somebody start. What is wrong with you? Lemon, lemon, lemon. No, no, no. Let's go. You reverse, reverse back. No attack, please. Mary, I've told you. I've told you this. I don tell you this thing. Oh. Calm down first. Calm down. Let's get to the station. I don't understand. Thank you all for watching, my correct people. I hope you guys enjoyed this video. Please give this video thumbs up and make una leave una comment, oh, for comment section. Hey, Lord of Lemon, you dey inside fire. You still dey say, baby, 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 baby. You wan go enjoy yourself, go do honeymoon for UK. For person wey e be say, ah, I no really understand wetin I go tell you, Lord of Lemon. My people, anything wey una think concerning this video, no hesitate to put your comment for comment section. Whether Mary right wey e be say e go report for court, make court come for her rescue. Why? Because you no go fit keep am. You no go fit keep am for bondage like this. You dey fear to divorce because of your property. Now you wan run, you run go marry another person according to the way you bring am to us. Now that one no be the problem. You dey ready to go do honeymoon, say because since then you no get rest of mind. Na now you come get rest of mind. You abandon your wife, you no do the needful. You wan go do honeymoon. Who does that? Who does that? So my people, God bless you all for watching. I know all my family. Una know the right comment wey be say we all go still learn from. So make una put una comment for comment section. I love you all. Please no hesitate to share this video or leave your comment for comment section, because as we dey talk now, everywhere dey hot. Lord of Lemon house, as we just dey talk now, e still dey kirikiri. Why? Because me just dey comot for house now. They say they no go fit release am. My people, God bless you all. Bye.